Kardom, ili runing tikathar tini ada pabirta Anton pen. Di sobai Langbirik no di LP School ing hablong lepu di sobai rada tu makimang RD ki pipeda da jok pini put hot kachisongpon. Mati jong ni phai krener kep lakhaing koi Singhasan constituency ke parlo di sobai hawaralong Langbirik no di LP School kang hapon pen Chandra Singh Tirang ME School along ke pachera ponji po pathak ajak ding kluipen di sobai hawarara tu chedon thek thi po alam thi chipeklang pondo. Bon sita thangna RD ki pipeda da jok pini le thota kachisongpon pedopon thu. Kedam tang mati jong ni phai trokar ni Langbirik no di LP School athan bang mati teacher atuma phan transfer pi atlo pu de sobayara tumpen birta longdon si mati jong ni phai kep arni alang li tumpen ingha ponong li pu kachisong pedopondo bon setame non puanta thang na radi ki pipon peda da jok pini le thota kachisong pedopon thu labangso school pharo kresir kebra thong kebra ner kep asing kanpen di sobay hawara da phan panong piponsi pipajir pondo lapen non an arta ningkan trok ner kebra trok an nang pling tanglo labang song bong pinang an a uwe a phurkimu nang do bom wang bom lo lapen pinang an kithikiding nang man bom lo sita pining asing kana bang labang so school kang ha ponji po bangki manghumi mela KAC education in charge EM Richard Tokbi kai ke amata quality education alam the ke thanwer bang phulo lapen kacharli ahin ke paching thurji aphan kabor iwer abang phulo bon setame Langbirik nodi LP School kang ha ponchialong alangli dudun joy puma labang so school ke di sobai hawarara ratum ammoyar bong pusi chipulo lapen kacharli a oso marta kavedet kali kadu kavi bang trokner kep so se a oso maratum do lapen asam sarkar pen ke pedopon gona sop along ta kai ki A+ ke longdon ver I school lasi KACCEM Dr. Tuliram Ronghang Education EM Richard Tokbi Anparta Local MEC Mati Non Kikibom MP Omar Singh Tisoa Tumaphan Disobayara Ratu Chuningri Padik Krimlo Lapen Halapuson Kemis Sena School ke Kepathi Nangji Kali Ansusi Kepaching Thur Asaisi Claim to Nangjima Mate Upgrade to Nangji Pusi Disobay Wrong Inquiry Ratum Polling Station Left Wing Right Wing Lapen Middle nang paprai pilongli lapen prabjin pen alang litum akimang RD pipon pipulote ansosi kachesong pedopon thoji aphan chisik ponang ko popusi disobai hawarara datumpen lamthe chipeklang ponsi kachesong pedopon de monglo nili sitame dak disobai ke nili hemlo la so school pen ke tibok piklo nili hem sitame la pen nili sitame la bangso school pen si LP school ki dun ke chenglo ha nili bhek peta la bangso school pen si ki dun ke chenglo dak pen si nili ta na ka charlie ke chenglo ABC pen chenglo 1 2 3 pen chenglo la school si ni ta charlie lo dam pasi nang thek lo nang re lo non charlie dun lo non university yang deng samele dun lo la si nili pudam chi bong la pulo la bangso school mo pen la pusar sami pulo la bangso school ke a grade ki guno sok tin dame grade A si ke long pulo la bos la bangso school phan ke ansu si kosolang popo ansusi ke preserve pon thunangji la ansusi ke paching thu ponangji ke paching thu ponangji panji ke mang pon thunangji te bon poi phit same pinia bangke la bangso school ka trekji pansi matha pon rong la si nili hin be ka chunri ngatung la lo karbeng lo autonomous council tung ka ching honai ake hai Dr. Tuliram rong hang alang li phan dak dis virus da meaning chithipik la si sar nang li la bangso school phan kai kieteng make pati the je phan nang li phan tum hem chuning ro la pen li tung ka ching honai education em ake hai Richard Tokbi alang li phan sime chuning ri lo la bangso school ipati pon pe je phan la pen dak diso bayang kang arat also maratum phan la anso se ke ba charli hinang ka chirat nang chitu dun ji phan sisteme alang li himas teme chuning ri ponik lo ning duk big lo ning oi big lo kasi jasabet karbiang long non ka cari bom autonomous council nga cari bom CM man chenglo education ni man chenglo la pen dak ni tum la local MEC aka haya tum aphan musami itum dak sobayara tum chuningri labang so high school labang mange jatajen nang pon pidati ni bate ke pavidati labang abang claim ke sakimi at hema laso ke claim lo bode ni tum di sobayara tum ke mumu musami lake ni tum tingni ni diati na si labang so abang lang tum la education ni am hana chuningri lo lapen ke non karibang long autonomous council CM aka hai Dr. Tuliram rong hang phan tau chuning rilo la pendang ni tum local MC akai Omar Singh di so mana chuning rilo labang so nang tumang bong
Kingwa Ching Sai Radak Prabjin Belabang So School Puthot Nang Paring Tujia Pan Labang Sini Tung Jasemedi Sobayara Tung Chuning Rilo. Ingdeng Troxy Hawa Rongaji Ninkan Surihinira Inquira Paw Parman Tirikamamai Kisengpon. Borjan constituency ke parlo Rong Plim Plum Community Hall along Habar Kangtura Terangatum Chipatur Piponsi Nonang Kileji Aningkan Surihinira Inquira Paw Parman Ingdeng Troxy Habar Rongaji Tirikamamai Kisengpon. Bangsu Tirikamamai Kisengpon along Edwinson Hansipen Mai Japan Puponsi Ardito Jotlapen Ing Sam Jinpen Ingdeng Troxy Habar Rongaji Kipaman Ponjia Hut Mate Kija Ponjia Pat Bangpu Ingwaipon. Bangso bangpu kang wai ponalong chingwai sar chidon sarpen mai phu arpu laki rensing rongphar lapen kongchun bang laki khoya sing kathara tuma phansi nonang kileji surihini rain ko ra phwaning kana pharman ingwai pon lu busi Edwinson Hansi pen pherang ke tuma phat nang pachini du hawarong tho terang hin pen achipati bipon dak Ingdeng Troxy hawarong aji ketalon ponje phan kang tangkring Tirika mai ke seng dak Rong Plim Plum community hall along. Tirika mai ke seng pon mai long na chutong nun perangke akorti atum pansame suri ka churu paje pondo. Pinja semen etum hawarong aje hawarong thoter yang hinpen. Ani kan mang sono taksi hawarong aje na talombo mang bom pen piningan ni kan Troxyan ke pleng. Aso Ingdeng Troxy hawarong aje ketalon ponje pan pini tirika mai kang tangkring tirika mai seng pondo. Labaso tirika mai ke seng jasemera bangke Rong Thilu Rong Plim Plum da dan sri la pen borjan ko sila di para herai aso rong doana pansin tum dak che phalo da sombong pen kyong dung tum dak pini bang trokkep se phai tum pini tong no aso la so ga tong long sin tum dak tiri kamai amai phula pa tum dak pen kyong dung dak sub committee amukha sanchoma mai amukha tum dak pini parjablo asila so ke parjablo nitum tiri kamai phu bangke aren singrong para pansin tum pek pono la pena akong chun bang bangke khoya sing kathara phansi tum pek pono asi la maso ronga je ke padu ponji la bangke dak Rong Plim Plum dak LP school pathu klam along si ke wangji ningkan surinira ngora pho 2025 dak January mate arkoya chikloni phai kresi la pen krehini arni si tum dak hawarong je Ingdeng Troxy hawarong je tum pamanum po asi la maso hawarong je ke paman ponji phan nitum Karbianglong Autonomous Council along ke theding tum pansame tum jasemera bangke man ke doyam sar jorong phar pansame tum ja mola so hawarong aje ahuri tum jasemera bang ka chofa ponje pan tum hai ka chingwai pono la pen thu dak ke thexer sir lo chari thexer sir ram tang no ha jong APSC ki una tum phan dak ka chofa pon pen tum hawar pan jasemer la lo chari o mi tum han ni parong ponje pan ke lam the pathan ben chenglo tum dak ke ong la cultural events pen ne tum kacipati lahai ni tum padu bonji pansing tum pini tirika mai sengalong tum jingwai pono asi langelo normal di Mahasau lapen Karbiang long aphan article 244A nangpa chun pinangji pu dil hialong kachisongdam sonsi dilhi kimi jantar mantaralong kanchastikum lapen hamphanga songatum chilang petpen dharna ing niponsi hempreka pathak kachisong pedopo Bangso kachisong ponalong di Mahasau lapen Karbiang long aphan article 244A nangpa chun pinangji pusi dilhi jantar mantaralong kehang asi jibipo Bangso kachisong ponalong Karbiang long MP Umar Singh Tiso chetong dun pen hempreka pathak nangpa chun pinangji pusi chesong dun Kaiwang lepe parata Dili rong sutilong kacharli karbi seni nyon atum alang tum tanang dun lo api sen sigeti pen Chakma student union dun lo Tripura sen union nang dun lo Akil Bharatiya Chhatra Parishad nang dun lo lapen Karbiang lo ta atok anu mana ha atok aju ha dola mara pen nang dun lo ha amri konsensi pen nang dun lo umpanai pen lasana ta kak khasya border Khanduli pen do akola sana ta ladak rong pangbong hala hamrena dong hala tum da do erlo la so parabang sing ni arong lo la penona kimi sanang dun lo jai pong apran sa to nang dun lo lang hi nang dun lo la pen rong no gara sora nang dun lo karsa to la pen dak BJP atum nang dun lo la sing ni arong la pen ele tum ni siwet dolo pulote autonomous set ke namko ni siwet doek lo na
Karbian cibong nang ne cingcek nang ne aprang cibong an cing hang lo nok etung cima pe nang po di siban siklem nang po lah lo karbiara pancuning ni lapeng karbia political leader sapana to mana cuning ni lo national lo regional lo karbia leader political leader to man ke sacrifice nahi pole इसके sacrifice ही pancuning lo ate karbia political leader from sacrifice karbia joksi donata otormas salong ni Kadok kawida hemprek nange che song aphan asi somti na hutsitame kanchas dengo kaskom kese karsa lapen ke dimasa studio lapen ke karbianglong ke do anarada tu asi sona batai tin sitame ladak dharna nang do pen autonomous state kache song ington te pin apot nini la song do an sitame pin nange che tong atu phana se pen ningarong piklo lapen kurwang thalang itu pan waji reklo ini tu 244 labangso implementation aphan nili moheta thanglo biren sing ingti sitame labangso karbi dimansal labangso abilwan lo lapen labangso abil bangke house along discussion pe passing ana bangke claim unde lapen apit 17 lok sabha ahut sitame ake hai XMP forensic bi sitame labangso bil bang parliament long ke paen ondia phan alang ni sitame claim ponlo home ministry along penda papas ponlo president penda la pena bila bangta house along an nang lelo table office election do kongmasi uli adalah si aku ladak lililong ladak kacesong abang ko jitimung singtimung dipuge dohud la so bila bangke la so stasi do poglo apon nang liputot reintroduce aban claim pon tunai pusi la sini reintroduce aban claim pon lo la penona bangke home ministry along si mane proses do home ministry along si dolo home ministry along dete parliament pen president of India penjong si signature long lo esen long lo pulu tangte labangso bangke lada house along wang lo tangte ke pa introduce pon la pen passing la si nining ke teduk je viksit bharat develop India 2047 aprang ke ilitum labangso emprek long on wek di pusi niling cetip ate nang litum kache song kadong abis me ington tepin lapen emprek long lo pulon tante ilitum kadong abis me kaching turbang prap chotpo ilitum council of minister da dopo ilitum legislature da dopo kadong beta po kaching tur kadong abis me ilitum prap chotpo labangso article 244A pa implement je kan matela autonomous state palong je kan Assam government nang support ko son Assam government sidame ladak bangke dipulong abatai elitum chief minister Dr. Himanto Biswa Sharma kewang hota dia hemprega panganang litum ninga klong besika hangapot nilitum Assam government ahin mate kadok abi Assam arat sitame labangso 244 implementation apangke opus dunde pusi alang lechu election aprang ge bang hota ninje pondak lo lapen labangke state ke thak khali de kalabang state within the state jakong nangepi matro law and order bangke parents long doku bat bakian bang ini tu long doku lancon matelasi la aku Assam Pradesh la BJP pen usitame kadang usitame labang solong nangge support dundo ke labang la selada bang Assam government pen kadang nang kham ke dunia bangge di ditheko CPM lasung pen pherang ke mai kang ni pon mati jong ni phai kre trok siar ni James Hansi ke japon APHLC ke singalong ke CPML pen ki inut nata kachetong duna bangki ave bonda CPML atumta James Hansi ke sing APHLC kar jabalong nang chikroi dun atlopu rada thingno along James Hansi kaning ji lake ke pacho bai thek tik alam pusi CPML district committee secretary Bikram Singh terang pherang ke mai long pen ning ji pon nang le dum karbiang long news live lo pen news fast nang dum pherang ke video pan dong sikot pen itu nang panang tu nang
bali tu tek na sitong tek ko nang tum katu ka bi phan sistem terang ke bitung phan sistem nili pen akiru pipar lo na pen pini nili tum ang so terang ke mai kangi lo nili tum di food district dan rapet nili tum members lo di food district members of part of Singason constituency in charge tapi ke gua komplek Wilson Romhar karena pun dilihat yang itu lama ke alangi imol singar lumajong constituency CPM in charge lo apen adun tu langi plengdon hangcho agen difu district members apen ke litum akorde lo cari sama meku komplek sumit timung lapen itu parti long anggoton Aisa presiden hai Sabinong Hansu lalu nili makai tak di fudisik CPI malah secretary lalu nili tunang tum hanang kaponik cup hanang kok alam themang ke lalu damtang 17 ani mane atumi lo APXLC akini ne ake balne alang tum ke seng ko lama ke la nili tum thang kudun thayawe lapen alang tum lapang so ke seng along nili tum aphan lo nang pale kusipu mal phane lo pale kusipu sita nili tum alang tum ke seng along nili tum duniki labang so dunde angkong pen alang li non aki ni APXLC keseng amai tu kusipu Jameson ki James Hanse ku alang li kado bawe nang tu pherang ke tum kadi pon along alang li ke thang pon amang ke pini ASDC kado HSDC kado CPIML kado kubang ke alang li kado bawe tum HSDC BJP Kongres alang itu tuntun thai sita nil tum CPIML pen ke nil tum alang itu labang so mai ki padokon alang itu labang so political party ne popio party ne la so ke seng kon hala so long make nil tum duni ke asi alang ni la so nil tum apa men ke en pon make labang ke alang ni chok che la nil tum la pini nang itu labang so phera ke amai nang tum theng no pensi alang phang pin remi Asi alang ni kiwangi lang apor lapuson ni tu ma party aphan lapuson na abangke klem ponik agency kenani lasi alang ni pham ni nang itu koi pen kan ni pen sia la choni ni lo nang tum phan allo ki nang palis tam nang tum la bang so PHLC la kimi ke form long mai nang tum doni ke available doni ke lasi allo nang pali sita lasi nili tum doni ke dunde kan si pini si pena ka dolo mohet ka dolo pusalang ni news lo an ke patang ko asi mohet ke dolo ko komat si CPIML ka cikrong dulu nili tum ka do kawe nili tum lo members pen jenglok nili tum comrade ka do kawe aphan an nili tum chalu thai lo nili tum ni inu ka dunde pini difu district pa ka dunde ke bukayam district pa ka dunde Hamran district pa ka dunde Kaziranga district pa ka dunde Bukulia district pa ka dunde pulo di konat pen si alang tum duplicate lo ne original alang tum kikem pon lo tapusan nil tum asong kana karbok pon lasi alang itu bang APHLC 18 B team ne C team ne ko ane ke seni la pa seng na nil tum pudu thai sitame bang party lo ka chichi lo nil tum ke lahai haki dununi lalu la salang ni ke bang ilang ko la puson ke klepon pindai man sini le ben juni ni pon le jong si ako lang ni pato ite si klepon sudet putu nil tum si tami ang dai ka pre ka klepon tunan ko lalu la sina nilin kemana ning silama nang sok lama